أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Chers frères et sœurs, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou faver ilimite ki li pe fer lor nou, kar alhamdulillah, se trwaziem zour di mwa Ramadan. Alhamdulillah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou tou an bonn sante, afin ki nou kapav benefisie maximum dan lemwa Ramadan, inshallah. Chers frères et sœurs, pou azordi, enn refleksion lor enn parmi bann pilie de Lislam ki tre koni kom salat, lapriyer, namaz. Kouma nou finn dir dan bann explikasion avan, se lemwa de Ramadan, li pou konpoze de bann ibadat ki bien fasil. E bien souvan, nou pou res ek sa bann ibadat la, lor lektir Koran, lor salat, lor dua. Kouma yer nou finn donn enn ti explikasion lor Koran, inshallah, pou kelke minit, nou esey get enn kou lor salat, ki linportans li ena, e seki bien inportan, ki mwa personelman, a ki kantite, a ki nivo mo finn aprann konsernan salat. Chers frères et sœurs, li sagrinan pou nou trouv insan ena tou letan pou li kapav aprann tou kiksoz. Mem ki kiksoz ki li pe aprann la, li nouvo dan so lavi. Kan nou trouv bann gran dimoun ki pa abitie avek portab, ki ena bann aplikasion tel kom Facebook, TikTok, Instagram, et cetera, me ou trouv dimoun la, li trouv sa kiksoz la inportan pou li, ki li fer? Li devlop enn dezir, enn lanvi pou sa kiksoz la, li pou fer so zefor. Ekout bien, chers frères et sœurs, li fer so zefor, alhamdulillah, si li trouv li pe rann li dibien dan dunya ek dan axirat, korek, alhamdulillah. Me lakestion ki nou poz noumem, chers frères et sœurs, eski salat, namaz, eski samem stand nou pran? Pourtan, nou dir odebi ki salat, namaz, li deziem pilie de Lislam. E samem namaz, samem salat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "أول ما يحاسب", premie seki pou et kestione zour Qiyama opre de Allah subhanahu wa ta'ala, se apropo salat. Enn li deziem pilie de Lislam, e kan nou get hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou konn so linportans, se ki sa salat la, se premie parmi bann ki nou pou et kestione zour Qiyama. Ki nou sipoze fer? Chers frères et sœurs, alhamdulillah, si nou deza pe pratik li, nou deza pe fer salat, me zame ou finn arive poz ou lakestion, kouma a sak fwa nou repet li dan bann explikasion, be dan sa swalat ki mo finn fer la, mo ena 25 an, 35 an, 45 an, et cetera. Konbien poursantaz ki mo konpran ladan? Nou bizin explik li, nou bizin rapel noumem, parski li tro inportan. Konbien mo pe konpran? E souvan defwa, lerla ki ou pou tann dir, lasosiete pe dir, to konn sa bay la, tas namaz lor so fron la. To konn li fer mem namaz, selman li komet betiz mem. Li fer mem namaz, li pa azir bien avek so paran. Li fer mem namaz, so zanfan bwar so disan mem. Lerla nou poz noumem lakestion, ser frer e ser, kelkepar par la, sa namaz ki nou pe fer la, ibadat salat ki nou pe fer la, nou mank konpreansion, nou mank konsantrasion, nou mank konviksion. Le term arab ki nou dir, nou pena khushu'. Mo kit sa bout la, mo donn ou de lexanp tre sinp. Souvan mo servi lexanp la, ki apel konviksion, konsantrasion, khushu'. Kan ou trouv enn misie, li pe get sa foutbol ki yer inn zwe la. Ler misie la, ler foutboler la pe bat penalti oubien pe lev enn koufran, selwi ki pe gete lor lekran, dimoun la, beta la, zenes la, misie la, so lipie bouze avan ki foutboler bat boul. Sa apel konsantrasion. Sa apel li'nn rant dan foutbol la. A ki nivo la, hein? Ou pou kriye li isi, li pa pou tande la. Ou pou koz avek li, so lame fini fer sign, atann, mo la la. Ka la oubien beti la isi, nou pe zis donn lexanp, kan ou trouv so seri pe zwe, mashallah, ou trouv louvraz fini fer avan, zis pou akey seri. E kan seri pe zwe, souvan defwa dan bann fim, swa akter mor, swa aktris mor, ki li swa enn ou lot, larm koule depi dimoun la so lizie. Kifer? Parski li si emosione, li si rant dan fim la ki li'nn panse li mem akter la oubien aktris la, ki so larm finn koule, li pa finn abouti. Sa apel konsantrasion. Eski, vwala nou size prinsipal, eski nou ena sa konsantrasion la? Eski nou ena sa konviksion la? Eski nou ena sa dezir la, sa lamour la, sa khushu' la dan salat? Kan mo'nn lev mo lame, mo'nn fer takbiratul ihram, Allahu Akbar, mo'nn atase, mo ena sa konsantrasion la? E souvan defwa, nou pou trouv larepons, ser frer e ser, mo'nn bliye tegn dife. Taler mo ena pou al fer tel, tel travay. Oubien aster la mem mo koumans gagn grate. Oubien aster la mem mo pe pans tou lezot kiksoz apart ki mo dan salat. So problem kot ete? Kifer? Pourtan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone ki sa, se parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pou kestionn nou. Linportans. E sa mem salat ki nou trouv sertin, li pou kontign fer salat la parey kouma li ti aprann dan madrasa, san ki li aprann oubien san ki li ena enn progre. E larealite li koumsa. Pou tou laspe de lavi, dimoun la, li pou fer progre. Me o nivo de salat la, li ena enn blokaz par la. Nou adres avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li ki'nn kre nou, li kone kot nou mankman. Ya Rab, twa ki'nn kre nou, Wallah, bouz sa kiksoz la dan mwa pou fer mwa ena dezir e lanvi pou aprann to salat. Wallah, donn mwa konsantrasion dan salat, plis ki mo ena konsantrasion pou sa dunya la. Parmi linportans de salat, ser frer e ser, se ki nou fer li, me selman nou pa konn linportans la. Sa enn rezon ki nou pena konsantrasion. Ena boukou lavantaz, boukou bienfe e boukou de verti dan salat. Enn lot ladan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ki sink fwa salat ki nou fer, Fajr, Zohar, Asar, Maghrib ek Isha, dan hadith, li fer nou kone kan li donn konparezon, eski si devan laport enn dimoun ena enn larivier pe ale, e dimoun la li begne ladan sink fwa par zour, eski pou ena kit salte oubien malpropte pou res lor dimoun la? Bann sahaba finn reponn, non. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir koumsamem sink namaz ki nou fer par zour. Nou pe netway nou, nou pe pirifie nou depi bann pese, bann fot, bann erer. Se kan nou konn so linportans, lerla nou pou devlop plis dezir pou fer sa ibadat la. E ankor enn hadith ankor pou nou konpran valer salat la. Kan enn dimoun pou dir avek so partner, "To kone mo kontan manz tel kari. Mo pli kontan manz sa kari la. Sa ki to kwi la, mo pli kontan manz sa." So partner, li an retour, savedir so madam, ase souvan li pou kwi kari la. Li pou inpresionn selwi ki pe demann depi li, "Gete, vwala, mo konn kwi li." E selwi ki pou gagn kari la, li pou apresie, li pou manze, li pou fer flatri. Lekontrer osi parey. Toulede pe montre vizavi enn a lot ki zot pe exprim zot lamour. Kan zot dir, "Mo pli kontan sa kiksoz la." Sa imin vizavi imin. Rabbul Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann aksion, ahabbul a'mal ila Allah, seki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, as-salatu ala waqtiha. Fer salat dan so ler. Enn kiksoz ki tre, tre inportan. Ser frer e ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "Inna as-salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta." Sertennman, salat finn ena enn ler preskri. Fodre pa ki nou fer neglizan lor la. Se kan mwa mo anvi fer salat la, ler mo fer li. Pourtan, mo kapav fer tou mo travay, tou mo louvraz, apre sa ki mo fer mo salat. Li pa korek, li pa bon, ser frer e ser. Kifer nou pa fer lekontrer? Mo akonplir salat la premie ler, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, as-salatu ala waqtiha, namaz dan so ler, parmi bann aksion ki Allah pli kontan. Mo pa ti a voudre fer enn aksion ki mo Rab, mo Kreater, pli kontan avek sa aksion ki mo fer la, san okenn dout. Donk, ki mo stand vizavi salat, se ki kan mo konn so linportans, mo travay lor la pou ogmant mo konesans. E kan mo fer li, mo ena de konsantrasion, mo ena konpreansion e mo ena konviksion dan sa ibadat ki mo pe fer la. Ser frer e ser, non sinpleman sink namaz faraz ki nou ena pou fer, sirtou ki nou dan Ramadan, alhamdulillah, ki Allah kontign vers so faver lor nou pou fer plis de salat, parski enn salat li miltipliye kom rekonpans dan lemwa Ramadan. Dimoun pou fer sunna, ar-rawatib, sa 12 rakat la. Dimoun pou fer bann nawafil, alhamdulillah. Dimoun pou fer bann lezot salawat ankor, tel kom ishraq, tel kom duha, et cetera. Donk, inn ariv ler, ser frer e ser, pou nou esey fer enn ti zefor. Li pa kout nou nanye, alhamdulillah, avek fasilite de teknolozi, nou aprann ki nou pe dir dan sa koneksion ki ena ant nou ek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li ed nou pou konpran sa ibadat ki apel salat la. Ki li ed nou pou donn nou sa konpreansion la, afin ki nou konpran lerla ki li pou ena so lefe, parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna as-salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Sertennman, salat, namaz, lapriyer, li fer enn dimoun res lwin avek bann dezobeisans. Si li pe konpran avek konviksion seki li pe fer dan so salat, inshallah. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li ogmant nou konesans, ki li donn nou lokazion pou fer boukou de salat, ki li rekonpans nou bann salat ki nou fer, e ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou bon aksion, e met sa bann salawat ki nou pe fer dan lemwa Ramadan la, dan nou bon aksion, zour Qiyama, nou trouv li, insha Allah, dan meyer fason. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.